Mao na ni mga bay, naglipyo ko sa motor, natay armor wax gihatag sa TikTok. Diha kay gabi na nanaw gibutang kay uwan ganihang buntag. Manatrapo diya sa kilid o magtrapo na sa diha. Karon kay di man madatanan, magbutang ta. Human ato na sang trapuhan. Trapo dito, trapo diri, bahalag uwan basta kay sinaw ang motor. So, montage ta. Wala nang hihigit sa iyo.